Hallo mitenand! Der Tabo, die Lina Lu und ich, wir sind schon ganz aufgeregt, weil heute ja der Samichlaus vorbeikommt. Eigentlich möchte ich den Samichlaus am liebsten jetzt schon sehen. Ich mag gar nicht mehr warten bis am Abend. Camilla, die will ja sowieso noch raus in den Wald. Vielleicht treffen wir den Samichlaus ja noch bei seinem Häusli. Wer weiß, ob er noch bei seinem Häusli ist oder ob er sich schon auf den Weg gemacht hat, schon bei allen Kindern vorbeigehen. Ich will aber unbedingt schauen, ob er noch bei seinem Häusli ist. Dann nicht wie los, bevor der Samichlaus den Esel und den Schmutzli holt und sich auf den Weg macht. Lina Lu, Tina, ich höre etwas. Die Musik kommt direkt aus der Richtung vom Samichlaus Häusli. Tabo, Lina Lu und du, wo gerade zuschaust, da ist der Samichlaus am Alphorn spielen. Samichlaus, du spielst denn aber schön. Samichlaus, wieso bist denn du noch am Alphorn spielen so schön? Ja, weisst, ich tu jetzt da im Wald draussen noch ein bisschen Alphorn spielen in dieser schönen Natur, dass ich dann z'Abig den Sack besser mag tragen und richtig kräftig bin. Jetzt habe ich aber noch ein bisschen Zeit, wenn ihr noch zu mir auf die Terrasse sitzen. In meinem schönen Samichlaus-Häusli. Weisst, Samichlaus, wir haben dir eben etwas wollen bringen, damit du noch mehr Kraft hast, um die Säcke zu tragen heute Abend. Ja, das freut mich, aber du, ich komme ein Geschenk über von euch. Ja, nein, so schön, das freut mich jetzt. Ja, und was für eins? Ich hol's grad aus dem Sack. Wart geschwind. Tina, das ist so schwer. Kannst du mir ein bisschen helfen, bitte? Ja klar, Tabo. Oh ja, das ist wirklich schwer. Schau mal, Samichlaus. Das hat der Tabo für dich gebacken. Oi, das ist ja auch ein Tabo. Aber ganz genau gleich sieht er aus. Ist nur ein bisschen grösser. Und den darf ich haben, den hast du für mich gemacht. Danke vielmal. Danke, Tabo. Ja, Samichlaus, der ist nur für dich. Extra für dich ein Grittibär und der ist auch ein bisschen für den Schmutzli und der ist auch ein bisschen für das Eseli. Samichlaus, ich kann auch noch etwas für dich backen. Warte, ich hol's auch grad aus dem Sack raus. Da, Samichlaus, für dich. Ein Grittihorn. Ja, nein, jetzt auch noch ein Grittihorn. So schön. Vielen, vielen Dank. Das ist jetzt ganz ein schöner Tag. Bitte, Samichlaus, bitte, gern geschehen. Und zuletzt, Samichlaus, gibt's von mir noch eine Gritti-Frau. Ja, nein. Tja. Oh. Die hast du auch selber gebacken, extra für mich. Vielen, vielen, vielen Dank, Tina. Jetzt habe ich 3 Geschenke bekommen. So magst du, Samichlaus, ganz sicher den Sack tragen. Und für den Schmutzli und für den Esel hat's da jetzt sicher auch noch genug dabei. Ja, ganz sicher, das teile ich gern mit dem Schmutzli und mit dem Eseli. Danke vielmal. Bitte, Samichlaus. Ja, wenn ihr ja jetzt schon da sind, dann gebe ich euch doch Geschenke auch jetzt schon. Da müeent ihr nöd bis am Abig warte. Lueg, Tabu, da han ich öppis für dich. Lueg emal. Das gehört dir, das isch für dich. Oh, danke vielmal, Samichlaus. Das isch denn e Überraschig. Weisch, wer das isch? Ja, das bisch denk du. Genau. Danke, Samichlaus. Viele Dank. Ja, Lina Lu, du bisch ja au da. Und du hasch au es Gschenkli verdient. Du chunsch es au jetzt scho über. Lueg emal. Oh, Samichlaus, viele Dank für das schöni Gschenkli. Da bisch ja nomal du druffe. Ja, aber ihr habt die Geschenkli all verdient. Danke, Samichlaus, viele Danks. Ja, Tina, au du hasch es Gschenk verdient. Ich geb dir das au grad jetzt. Lueg emal. Oh, danke vielmal, Samichlaus. Gern gscheh. Da bisch ja wücki au nomal du druff. So schön. Viele Dank. Ganz gern gscheh. Ja, Camilla gehört ja au dazu. Au für sie han ich öppis Kleises. Ja, lueg, Camilla. Lueg da, das isch für dich. So, jetzt muss ich mich langsam go parat mache, den Sack packe und schaue, dass ich nichts vergiss. Ciao miteinander und hebet noch ganz eine schöne Zeit und einen schönen Tag. Ja, und dich sehe ich ja vielleicht heute Abend noch. Tschüss, Samichlaus. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao, Dabo. Tschüss, Samichlaus. Und einen schönen Abend wünsche ich dir bei den Kind. Ciao, ciao, Lina Lu. Tschüss, Samichlaus. Ciao Bis zum nächsten Mal. miteinander. Tschüss. Ciao zusammen, ciao.